La planche de skate heurta le pavé parisien avec un craquement sec, comme un os qui se brise sous le poids d'un secret trop lourd. Séraphin trébucha, son corps s'affaissant contre le mur graffité du quai Saint-Bernard, le souffle court, les yeux rivés sur Thomas qui le fixait, immobile, la bouche entr'ouverte sur une trahison qu'il n'avait pas encore formulée. « Tu m'as menti, Séraphin. Depuis le début. Pour un putain de stage de skate ?» C'était l'été 2012, et Paris étouffait sous une canicule qui faisait fondre l'asphalte des rues comme du beurre oublié au soleil. Séraphin avait 19 ans, un corps maigre et nerveux forgé par des années à traîner dans les skateparks de banlieue, à Nanterre, où les tours HLM se dressaient comme des sentinelles indifférentes à ses rêves. Il n'était pas gai. Du moins, c'est ce qu'il se racontait chaque matin en se regardant dans le miroir fissuré de sa chambre d'étudiant. Fils d'un père ouvrier alcoolique et d'une mère qui tricotait des écharpes pour oublier la précarité, Séraphin avait grandi dans un monde où les mecs comme lui ne s'avouaient pas des faiblesses. Le skate, c'était son oxygène, son échappatoire. Et ce stage, bordel, ce stage à l'Académie des glisseurs libres, un programme d'élite pour jeunes talents LGBTQ+, financé par une fondation queer new-yorkaise qui avait élu domicile à Paris pour démocratiser le skate inclusif, représentait tout. Une bourse, des coachs venus de Californie, des spots mythiques comme le canal de l'Ourcq transformé en rampes éphémères. Mais l'entrée ? Réservée aux voix marginalisées. Aux gays, aux lesbiennes, aux trans. Séraphin avait hésité 3 nuits entières, le formulaire en ligne clignotant sur son écran comme un diable tentateur. Puis il avait coché la case « homosexuel ». Un mensonge. Un ticket pour l'Amérique rêvée, même si elle atterrissait en France. Le jour de l'arrivée, il avait débarqué au loft de Belleville avec son board cabossé sous le bras, un sac à dos rempli de fringues délavées et un nœud à l'estomac. Les autres stagiaires l'avaient accueilli comme un frère, des corps tatoués, des rires francs, des histoires de coming out chuchotées autour d'une bière tiède. Parmi eux, Thomas. 21 ans, originaire de Lyon, avec des yeux verts qui perçaient comme des lames de skate sur du béton frais. Thomas était le genre de mec qui glissait avec une grâce féline, ses dreads blondes volant au vent d'un ollie parfait. Il était ouvertement gay depuis ses 16 ans, militant discret mais fervent, avec un piercing à la lèvre qui scintillait quand il souriait. Séraphin l'avait remarqué tout de suite, pas par désir non, pas encore mais par une curiosité malsaine, comme si ce type représentait tout ce qu'il feignait d'être. Les premières semaines furent un tourbillon. Matin à l'aube sur les toits du Marais, où les instructeurs américains hurlaient des encouragements en anglais matiné d'argot californien, grain attardé, boys. Feel the flow. Séraphin excellait. Son mensonge le libérait paradoxalement, il riait aux blagues sur les ex toxiques, hochait la tête aux confessions sur les familles homophobes. Thomas et lui devinrent inséparables. Des sessions nocturnes au pied de Notre-Dame, où ils enchaînaient les tricks sous les regards amusés des touristes. Thomas lui apprenait à lâcher prise, le skate, c'est comme l'amour, Séraph. Tu tombes, tu saignes, mais tu te relèves pour voler plus haut. Séraphin hochait la tête, le cœur battant un peu trop fort quand leurs épaules se frôlaient sur une rampe étroite. Mais le mensonge rongeait. La nuit, dans le dortoir partagé, il écoutait les autres murmurer leurs désirs, et une chaleur inconnue montait en lui. Thomas, endormi sur le lit d'en face, torse nu, un tatouage de serpent enroulé autour de son biceps. Séraphin détournait les yeux, mais les images persistaient. Était-ce la peur? L'excitation? Il se rappelait son premier baiser, à 16 ans, avec une fille du lycée, maladroit et fade. Rien de tel que cette étincelle qu'il sentait maintenant, quand Thomas le taquinait sur son accent de banlieue. Un soir de mi-stage, après une compète improvisée au Trocadéro, il s'était retrouvé seul sur les Champs-Élysées déserts, la tour Eiffel scintillant comme un diamant noir. Thomas avait sorti une flasque de rhum, et ils avaient bu en silence, assis sur leur bord. « T'es différent, Séraph » avait dit Thomas, sa voix basse comme un grain sur rail. « T'as cette intensité, comme si tu portais un poids invisible. » Séraphin avait ri, trop fort. Juste le stress du stage, mec. Mais Thomas l'avait fixé, ses yeux versants dans les siens. Puis, sans un mot, il s'était penché. Leurs lèvres s'étaient effleurées, hésitantes, puis affamées. Séraphin n'avait pas reculé. Au contraire, il avait répondu, ses mains agrippant les dreads de Thomas comme une planche en plein air. C'était électrique, comme un kickflip qui défie la gravité. Le mensonge s'était fissuré ce soir-là, laissant couler une vérité qu'il n'avait pas vue venir. Les semaines suivantes furent un feu d'artifice.
Ils s'embrassaient dans les allées sombres du Père-Lachaise, faisaient l'amour dans le loft quand les autres dormaient, leurs corps glissant l'un contre l'autre avec la même fluidité que sur le béton. Thomas était patient, tendre, lui murmurant des mots en français lyrique, « Tu es mon virage parfait, Séraphin ». Séraphin se perdait en lui, oubliant le stage, le mensonge, le monde. Pour la première fois, il se sentait vu, désiré, entier. Mais au fond de lui, la culpabilité couvait comme une braise sous la cendre. Le stage s'acheva sur une note triomphale, Séraphin remporta le challenge final, un run freestyle sur les berges du canal, sous les applaudissements des coachs et des potes. Thomas l'embrassa devant tout le monde, un baiser fier, victorieux. « On continue, hein » murmura-t-il. Séraphin hocha la tête, le cœur gonflé. Mais cette nuit-là, seul avec son téléphone, il eut un email de la fondation, une opportunité pour un second stage, à Los Angeles. Pour les talents émergents de la communauté. La panique le submergea. Et si on découvrait? Et si Thomas apprenait? Il partit sans un mot, prétextant un job familial à Nanterre. Thomas l'appela des jours, des semaines. Séraphin ignora, puis bloqua. Le mensonge initial en avait enfanté un autre, plus destructeur, l'abandon. Il reprit ses études en graphisme, squattait des jobs de livreur à vélo, scattait seul dans les parcs vides. Thomas devint un fantôme, une cicatrice qui saignait à chaque souvenir. Des années passèrent. Séraphin grandit, devint un designer freelance, tatoué maintenant, avec une barbe naissante et des yeux qui portaient les ombres du regret. Il couchait avec des mecs sur Grindr, des plans sans lendemain, mais rien de profond. Le skate? Relégué à des sessions solitaires au lever du soleil, quand Paris dormait encore. C'était en 2025, 13 ans plus tard, que le passé revint le percuter comme un truc inattendu. Un appel d'un ancien du stage, une réunion à Paris, pour célébrer l'anniversaire de l'académie. Thomas sera là, mec. Il demande après toi. Séraphin raccrocha, le cœur en vrac. Il n'irait pas. Mais le destin, ce enfoiré, en décida autrement. Le lendemain, en scrollant Instagram, il tomba sur une story, Thomas, plus beau que jamais, dread courte maintenant, un sourire éclatant sur une rampe au canal. La légende, retour aux sources. Qui manque? Séraphin sentit les larmes monter. Il tapa un message, effaça, tapa encore. Salut. Café? Ils se retrouvèrent au même quai Saint-Bernard, sous un ciel d'octobre pluvieux. Thomas arriva en retard, son board sous le bras, vêtu d'un hoodie noir qui moulait ses muscles affinés par les ans. Séraphin, dit-il simplement, et ce fut comme si le temps s'était plié. Ils s'assirent sur un banc mouillé, parlèrent de tout et de rien, les jobs, les voyages, les cœurs brisés. Puis Thomas planta ses yeux verts dans les siens. « Pourquoi t'es parti ?» Sans un mot. « J'ai cru que j'avais tout foiré. » Séraphin déglutit. Le mensonge pesait, énorme, asphyxiant. « C'est pas toi. C'est moi. J'ai menti, Thomas. Surtout. Le stage. Je ne suis pas, les mots se bousculèrent, vomis en un torrent, la case cochée, le baiser volé, la fuite. Thomas écouta, immobile, son visage un masque de pierre. Quand Séraphin se tut, essoufflé, la pluie redoubla. Putain, Séraphin, murmura Thomas. 13 ans pour ça? Thomas se leva d'un bond, sa planche claquant contre le pavé comme un verdict. Tu m'as utilisé. Comme un putain de tremplin pour ta carrière de skater. Et moi, j'étais quoi? Ton cobaye pour tester si t'étais vraiment queer? Sa voix tremblait, un mélange de rage et de douleur qui fit l'effet d'un darkslide mal exécuté ou glissant, incontrôlable. Séraphin tenta de le retenir, sa main effleurant le bras de Thomas, mais celui-ci se dégagea comme si le contact brûlait. Laisse-moi, Séraph. J'ai pas besoin d'un autre mensonge dans ma vie. Il tourna les talons, sa silhouette s'estompant dans la brume pluvieuse, laissant Séraphin seul avec le bruit de la scène qui riait de sa bêtise. Les jours suivants furent un enfer. Séraphin erra dans Paris comme un zombie, son appart du 18e arrondissement devenant une prison aux murs couverts de croquis inachevés ou des designs pour des marques de streetwear qu'il ne livrait jamais à temps. Il skatait compulsivement, enchaînant les runs au skatepark de la Villette jusqu'à ce que ses genoux saignent que ses muscles hurlent. Mais rien n'effaçait l'image de Thomas, ce regard brisé qui le hantait plus que n'importe quel regret. Il scrollait ses anciens messages, relisait leurs textos de 2012, des cœurs, des émojis de planches,
des « je t'aime » jetés comme des confettis. Était-ce du vrai? Pour Séraphin, oui, maintenant. Le mensonge avait germé, avait fleuri en une vérité qu'il portait comme un tatouage invisible, il était gai. Pas par choix, pas par opportunisme, mais parce que Thomas avait allumé en lui un feu qu'aucun vent n'éteignait. Il essaya de l'oublier en se jetant dans le travail. Un contrat pour une expo de street art à la Gaîté Lyrique, où il devait créer une installation sur l'identité fluide, ironie du sort. Ces nuits se peuplaient de silhouettes anonymes, des mecs ramassés dans des bars du Marais, des corps chauds mais froids au cœur. L'un d'eux, un danseur nommé Lucas, lui murmura un soir, « T'as l'air perdu, beau gosse. Comme si tu cherchais quelqu'un d'autre en moi. » Séraphin le vira sans un mot, se maudissant dans le métro de retour. Il appela sa sœur, la seule à qui il avait confié son coming out tardif, des années après le stage. « Il m'a vu, Élise. Vraiment vu. Et j'ai tout gâché. » Elle soupira au téléphone, sa voix douce comme un grain réussi, « Les mensonges, Séraph, c'est comme un kickflip, faut oser le lâcher pour atterrir propre. Va le voir. Explique. » Mais Thomas avait érigé un mur. Les messages restaient sans réponse, les appels basculaient sur répondeur. Séraphin apprit par des potes communs qu'il vivait maintenant à Montmartre, coach de skate pour des gamins queer, militant pour des assauts contre l'homophobie dans le sport. Un soir, lors de la réunion de l'académie où Séraphin y était allé malgré tout, le cœur en berne, il le vit de loin, riant avec d'anciens stagiaires, son piercing à la lèvre captant la lumière des néons. Thomas l'aperçut, se figea une seconde, puis détourna le regard. Comme si Séraphin n'était qu'un fantôme indésirable. La soirée se transforma en torture, bière tiède, anecdote joyeuse sur les tricks ratés de 2012, et Séraphin assis dans un coin, sirotant son verre comme un poison lent. C'est là qu'il rencontra Alex. Un nouveau visage, un skater trans de 25 ans, avec des cheveux teints en bleu et un sourire qui désarmait. Alex était l'incarnation de la résilience, coming out à 14 ans, transition autofinancée par des gigs de DJ, et une passion pour le skate qui rivalisait avec celle de Séraphin. Ils parlèrent des heures, Alex écoutant son histoire sans juger. Les mensonges, c'est humain, Séraph. Mais la vérité? C'est ce qui nous libère. Viens skater avec moi demain. Ça aide. Séraphin accepta, plus par désespoir que par envie. Le lendemain, au pied du Sacré-Cœur, ils glissèrent côte à côte, Alex exécutant des flips gracieux malgré sa prothèse au genou au souvenir d'un accident de rampe. Pour la première fois depuis des jours, Séraphin rit vraiment, le vent chassant un peu la lourdeur de son âme. Mais Alex n'était pas Thomas. Leurs sessions devinrent régulières, une amitié naissante teintée d'une attirance timide. Alex l'embrassa un soir, après un run sous la pluie, et Séraphin répondit, cherchant dans ce baiser une anesthésie. C'était doux, sincère, mais vide d'étincelles. « T'es pas prêt, hein » murmura Alex, essuyant l'eau de son front. Séraphin secoua la tête, honteux. « J'aime encore quelqu'un. Un fantôme. » Alex hocha la tête, compréhensif. « Alors va le hanter en vrai. Dis-lui tout. Ou tu passeras ta vie à grinder sur des rails rouillés. » Le conflit intérieur de Séraphin s'amplifia. Il se rappelait les nuits avec Thomas, ses corps entrelacés dans le loft, la sueur et les murmures, la façon dont Thomas traçait des doigts les cicatrices de ses chutes de skate comme des cartes au trésor. Était-ce de l'amour? Oui, un amour brut, américain dans son intensité ou comme ces films de Gus Van Sant qu'il regardait en boucle, où les garçons se cherchent dans les rues pluvieuses de Portland, mais transposés à Paris, avec ses bistrots enfumés et ses ponts hantés par les amours perdus. Séraphin voulait se racheter, mais la peur le paralysait. Et si Thomas le rejetait pour de bon? Et si le mensonge avait empoisonné tout? Un matin d'hiver précoce, alors que la neige saupoudrait les toits de Belleville, Séraphin prit une décision. Il fouilla les archives en ligne de l'académie, retrouva l'adresse email de Thomas au coach@glisserslibre.fr. Il tapa un message, les doigts tremblants sur le clavier, « Thomas, je sais que tu me hais. Avec raison. Mais laisse-moi t'expliquer en face. Pas pour me justifier, pour te dire que ce que j'ai ressenti était vrai. Le mensonge l'était pas, mais l'amour, si. Rendez-vous au quai, là où tout a commencé. Vendredi, 18h. Si tu viens pas, je comprendrai. » Il envoya, le cœur au bord des lèvres. Les jours d'attente furent une lente descente. Il skatait avec Alex, qui l'encourageait sans pression, et repensait à son père,
mort 2 ans plus tôt d'un cancer foudroyant, qui n'avait jamais su pour son fils gay. Sois fort, fiston, lui avait-il dit sur son lit d'hôpital. Fort comme quoi? Comme un mensonge qui dure, ou comme une vérité qui brise. Vendredi arriva, gris et froid. Séraphin se posta au quai Saint-Bernard, bourde sous le bras, les mains enfoncées dans les poches de son jeans usé. 18 heures sonna à l'horloge de Notre-Dame. Pas de Thomas. 18h15 rien. 18h30 la déception le submergea, un Oli raté en plein vol. Il s'assit sur le bord, les larmes coulant enfin, chaudes contre le vent glacé. Puis, un bruit de roues sur le pavé. Thomas apparut, essoufflé, son hoodie mouillé par une averse soudaine. J'ai hésité, Séraph. Longtemps. Sa voix était rauque, chargée d'années de silence. Séraphin se leva, le cœur battant. Merci d'être venu. Ils se regardèrent, des mètres les séparant encore, mais l'air crépité d'une tension palpable, comme avant un trick risqué. Thomas s'approcha, lentement. Explique-moi. Tout. Séraphin parla. Des heures durant, assis sur leur bord face à la scène qui charriait ses secrets. Le mensonge initial, la peur de l'échec, la découverte de soi dans les bras de Thomas. Tu m'as sauvé, tu sais? Pas pour le skate, pour moi. J'étais hétéro, ou je le croyais. Mais avec toi. C'était la vérité qui émergeait. Et j'ai fui parce que j'avais honte. Honte de t'avoir trompé. Thomas écouta, les yeux baissés, puis releva la tête. J'ai souffert, Séraph. Des années à me demander ce que j'avais fait de mal. J'ai aimé d'autres mecs, voyagé, coaché des gamins pour qu'ils n'aient pas à mentir. Mais toi. T'es toujours là, comme une rampe que j'arrive pas à grinder. La nuit tomba, enveloppant Paris d'un voile indigo. Thomas se leva, tendit la main. Viens. On skate un peu. Pour digérer. Ils glissèrent le long du quai, maladroits au début, puis fluides, leur rire perçant le silence. Un lien fragile se retissait, pas encore de l'amour, mais de l'espoir. Pourtant, au fond de Séraphin, une ombre persistait, et si le passé ressurgissait? Car Thomas n'avait pas tout dit. Il y avait eu quelqu'un d'autre, un ex qui rôdait encore, prêt à semer le chaos. Les semaines suivantes furent une danse hésitante, un équilibre précaire sur une rampe étroite. Séraphin et Thomas se revirent, d'abord pour des sessions de skate ou des runs au canal de l'Ourcq, où l'eau reflétait leurs ombres entrelacées comme un miroir déformant. Puis des cafés aux flores, des promenades sous les marronniers du Luxembourg, où Thomas racontait ses années solitaires, un déménagement à Berlin pour un amour raté, un coming back à Paris pour se recentrer sur l'assaut. J'ai coaché un gamin l'an dernier, un petit de 14 ans qui mentait à ses parents sur son crush pour un garçon. Je lui ai dit, la vérité, c'est ton meilleur trick. Ironique, non? Séraphin rougissait, touchait la main de Thomas par accident, et cette fois, l'autre ne se retirait pas. L'attirance renaissait, lente, comme un grain qui s'accélère. Un soir, après une compé de bénévoles pour l'assaut, Séraphin y avait participé, exécutant un 360 flip qui arracha des cris à la foule. Ils finirent dans l'appart de Thomas, un loft exigu à Montmartre avec vue sur les toits enneigés. La musique pulsait doucement, un vieux vinyle de The National, voix éraillée comme un cœur usé. Thomas versa du vin rouge, leurs genoux se frôlant sur le canapé râpé. J'ai peur, Séraph, avoua-t-il, ses yeux vert voilés. Peur de retomber amoureux de quelqu'un qui fuit. Séraphin prit sa main, la serra fort. Je fuis plus. Promis. Le baiser vint naturellement, un effleurement timide qui vira à la passion contenue. Ils firent l'amour cette nuit-là, tendre, explorateur, redécouvrant les contours des corps changés par le temps, une cicatrice ici, un tatouage là. Séraphin se perdit dans l'odeur de Thomas, mélange de sueur et de bois de santal, et pour la première fois, il se sentit chez lui. Mais le bonheur, à Paris, a toujours un prix, la jalousie des ombres. Marc entra en scène comme un Oli saboté au brutal, imprévu. Ex de Thomas, un artiste peintre de 35 ans aux cheveux poivre et sel et au sourire carnassier, Marc avait été le grand amour post-Séraphin, celui qui avait aidé Thomas à panser ses plaies. Ils s'étaient séparés 6 mois plus tôt, sur une dispute explosive, Marc, bisexuel assumé mais possessif, accusant Thomas de « jouer les saints militants » pour masquer son insécurité. Marc rôdait encore, envoyant des messages larmoyants, se pointant aux events de l'assaut avec des toiles, offertes, qui sentaient le chantage affectif.
Séraphin le rencontra par hasard, lors d'une expo au centre Pompidou où Thomas coachait un atelier skate-art. Marc, grand, charismatique, avec une barbe taillée et des yeux qui dévoraient, s'approcha d'eux, une bouteille de champagne à la main. « Thomas, mon loup. Et qui est ce charmant intrus ?» Son ton était mielleux, mais ses prunelles lançaient des flèches. Thomas se raidit, présenta Séraphin d'une voix neutre, un vieil ami. Du stage de 2012. Marc haussa un sourcil, son regard glissant sur Séraphin comme une évaluation. Ah, le fameux stage. Celui qui t'a brisé le cœur, chéri. Le mot « chéri » claqua comme une gifle. Séraphin sentit la bile monter, mais garda son calme, serrant la main de Marc avec une fermeté feinte. Ravi. J'ai entendu beaucoup de bien de tes toiles. Ce soir-là, de retour chez Thomas, la tension éclata. Il est toxique, Marc. Ignore-le, murmura Thomas en déboutonnant la chemise de Séraphin. Mais les mots tournaient en boucle dans la tête de Séraphin, brisaient le cœur. Était-il le vilain éternel? Les nuits suivantes, les doutes s'insinuèrent. Marc bombardait Thomas de messages. Séraphin les vit par accident, un téléphone oublié sur la table, tu reviens toujours vers moi, bébé. Ce gamin de skate, c'est du réchauffé. Thomas effaçait, jurait que c'était fini, mais la graine de la suspicion germait. Le conflit culmina lors d'une fête d'Halloween au bateau phare, un bateau-club sur la Seine transformé en entre-queer. Séraphin, déguisé en fantôme skateur aux capes blanches et bordes peintes en os, dansait avec Thomas quand Marc surgit, vêtu d'un costume de diable sophistiqué, cornes dorées et queue fourchue. Il traînait une bande d'artistes branchés, et son rire couvrait la musique techno. « Thomas. Viens danser avec les grands » lança-t-il, ignorant Séraphin. Thomas hésita, un sourire poli aux lèvres. « Juste une danse, Séraph. Pour pas faire de vagues. » Séraphin hocha la tête, mais le voir enlacer Marc, leur corps se mouvant en rythme, fut comme un coup de pied dans l'estomac. Il s'éloigna, commanda un shot de tequila au bar, et observa. Marc murmurait à l'oreille de Thomas, sa main glissant bas sur son dos. Thomas riait, repoussait doucement, mais l'image brûlait. Ivre de jalousie, Séraphin s'approcha, attrapa le poignet de Thomas. « On y va. » Sa voix était un grondement. Marc ricana, possessif, « Le petit nouveau ?» Attention, Thomas n'aime pas les chaînes. Thomas se dégagea, furieux. « Qu'est-ce qui te prend, Séraph ? C'est mon ex, pas un ennemi. » Dehors, sur le pont du bateau, sous une lune voilée, l'orage éclata. « Tu le protèges encore. Après tout ce qu'il t'a fait, » hurla Séraphin, la pluie fouettant leur visage. Thomas riposta, les mots comme des trics violents, « Et toi ? T'as menti pendant des mois, t'es parti sans un mot, et maintenant tu me fais la morale ?» Marc au moins était honnête sur ses merdes. La gifle partit, instinctive, la paume de Séraphin claquant contre la joue de Thomas. Le silence tomba, plus lourd que la averse. Thomas toucha sa joue rougie, les yeux emplis de larmes. « Sors de ma vie, Séraphin. Pour de bon cette fois. » Il s'enfuit dans la nuit, laissant Séraphin seul, trempé, brisé. Le lendemain, les messages cessèrent. Thomas bloqua son numéro, ignora ses appels à l'assaut. Séraphin sombra, nuit blanche, session de skate destructrice où il se blessait volontairement, designs abandonnés. Alex, sentant le désastre, vint le voir. « T'as merdé, mais c'est réparable. Les amours queer, c'est comme le béton, craquelé, mais solide. Va t'excuser. Vraiment. » Mais le vrai coup vint de Marc. Une semaine plus tard, Séraphin reçut un paquet anonyme, une toile, signée de sa main, représentant deux silhouettes sur une planche de skate, l'une fuyant l'autre dans un tourbillon de couleurs sombres. Au dos, une note, il est revenu vers moi. Merci pour le rappel. Le cœur de Séraphin se serra. Était-ce la trahison ultime? Il courut à l'assaut, trouva le bureau de Thomas vide. Un collègue, compatissant, murmura, il est parti en retraite spirituelle. À Lisbonne. Pour réfléchir. Séraphin s'effondra dehors, contre un mur, la pluie de nouveaux complices. Le mensonge d'hier était revenu le hanter, amplifié en un cycle de douleur. Pourtant, dans cette chute, une lueur, il appela sa mère, lui confia tout pour la première fois. « Fils, dit-elle, voix chevrotante, l'amour, c'est pas un trick parfait. C'est l'atterrissage, même bancal. » Séraphin décida de changer.
Il s'engagea à l'assaut comme bénévole, coacha des gamins, partagea son histoire lors d'un atelier, j'ai menti pour entrer. Mais la vérité m'a libéré. Les mots guérissaient, lentement. Un mois passa. Puis un email, de Thomas. Lisbonne m'a appris à pardonner. Pas tout, mais assez pour parler. Café, à mon retour? Thomas revint de Lisbonne transformé, comme un board poli par des années de run, plus lisse, mais marqué des rayures du voyage. Il avait maigri, ses dreads coupés ras, un nouveau tatouage sur l'épaule ou une ancre, symbole d'ancrage après la tempête. Le café eut lieu au Procope, le plus vieux de Paris, avec ses murs chargés d'histoire voltairienne et ses miroirs qui reflétaient les âmes fatiguées. Ils s'assirent face à face, un expresso fumant entre eux comme une frontière fragile. J'ai vu Marc, lâcha Thomas d'emblée, ses yeux verts directs, sans phare. Une nuit, après la fête. Il m'a consolé, ou j'ai cru. Mais c'était une erreur. Une rechute. Pas de l'amour. Séraphin hocha la tête, la gorge nouée. Et la toile? Thomas rit, amer. Son dernier coup bas. Il a toujours su appuyer là où ça fait mal. La conversation s'écoula comme la scène en crue, confession, rires étouffés, silence lourd. Séraphin parla de sa gifle, de sa jalousie mal placée. J'ai eu peur de te perdre encore. Comme en 2012. Thomas toucha sa joue, là où la marque avait fané. On a tous nos fantômes, Séraph. Le mien, c'était toi. Mais Lisbonne. Les rues pavées, les azuléjos bleus, les mecs qui dansent le fado comme s'ils saignaient leur âme. Ça m'a rappelé que l'amour, c'est pas posséder. C'est partager les chutes. Ils parlèrent des heures, le temps s'étirant comme un rail infini. À la fin, Thomas glissa sa main sur la table. On recommence? Pas comme avant. Mieux. Leur romance renaissante fut un feu doux, nourri de patience. Des dîners chez des potes queer, où Alex maintenant allié bienveillant au taquinet Séraphin, t'as enfin atterri, scatter. Des voyages courts, un week-end à Lyon, ville natale de Thomas, où ils scatèrent le long de la Saône, main dans la main, ignorant les regards curieux. Séraphin s'ouvrit enfin à sa famille, sa mère l'embrassa en larmes lors d'un repas à Nanterre, mon garçon, tu brilles enfin. Son coming out public, lors d'une TEDx-like à l'assaut, fut cathartique, j'ai menti pour un stage. Mais ce mensonge m'a mené à ma vérité, l'amour ne se choisit pas, il se skate. La salle applaudit, Thomas au premier rang, yeux humides de fierté. Pourtant, le chaos traoguettait, tapis dans l'ombre de Marc. Celui-ci, refusant l'oubli, ourdit un plan mesquin, il contacta la fondation de l'académie, anonymement, avec des preuves, des captures d'écran falsifiées de conversations de 2012, suggérant que Séraphin avait abusé du programme pour des motifs frauduleux. L'email anonyme atterrit chez les admins, et la rumeur enfla, chuchotement lors des ateliers, regard en coin aux events. Thomas fut le premier à en entendre parler, lors d'une réunion du board. C'est ridicule, fulminate-t-il, mais le doute s'insinua, et si le passé de Séraphin refaisait surface, salissant l'assaut qu'il chérissait? La confrontation éclata un soir d'avril, sous un ciel parisien orageux qui rappelait leur dispute d'Halloween. Séraphin rentra au loft de Thomas, excité par un nouveau contrat ou une collab skate pour une marque inclusive. Mais Thomas l'attendait, un iPad à la main, l'écran affichant l'email. « C'est toi ?» demanda-t-il, voix brisée. Séraphin pâlit. « Quoi ? Non. C'est du fake. Marc, sûrement. Il veut nous détruire. » Thomas secoua la tête, les larmes coulant. Mais le mensonge initial, Séraph. Ça commence comme ça. Un petit rien, et boum, tout s'écroule. J'ai peur que l'assaut en pâtisse. Les gamins qu'on coache, ils ont besoin de modèles intègres. Pas de fraudeurs. Les mots heurtèrent comme un rail rouillé. Séraphin recula, le cœur en miettes. Tu me crois capable de ça? Après tout? Thomas s'effondra sur le canapé, la tête dans les mains. Je sais pas. J'ai besoin de temps. Séraphin partit dans la nuit, board sous le bras, slalomant entre les flaques comme un fugitif. Il atterrit chez Alex, qui l'accueillit avec une bière et un silence complice. Les ex toxiques, c'est comme des tricks foireux, faut les lâcher. Mais Thomas? Il t'aime. Il panique, c'est tout. Séraphin passa la nuit à ruminer, composant mentalement une défense, preuve,
log, tout pour disculper. Le lendemain, il creusa. Avec l'aide d'Alex, hacker amateur, ils tracèrent l'email, IP lié à un café du 4e, fief de Marc. Séraphin confronta l'artiste dans son atelier du Marais, une mansarde remplie de toiles criardes. « C'est toi, hein? Pourquoi? La vengeance ?» Marc ricana, pinceau en main, peignant un diable rouge. « Vengeance? Non, vérité, mon cher. Thomas mérite mieux qu'un menteur de bas étage. Il est revenu vers moi, tu sais? Une nuit. Il a pleuré ton nom, mais c'était moi qui l'ai consolé. » Le mensonge de Marc claqua, mais Séraphin tint bon. « Prouve-le. Ou assume. » Marc haussa les épaules, mais son regard fuyant trahit. Séraphin enregistra tout, partit avec une preuve irréfutable. Il fonça à l'assaut, où une réunion d'urgence se tenait. Thomas, pâle, présidait. Séraphin entra en trombe, balança l'enregistrement sur la table. « C'est lui. Pas moi. Jamais. » La salle se tut, puis applaudit. Thomas se leva, s'approcha, et dans un geste fluide, l'embrassa devant tous un baiser public, victorieux, comme en 2012 mais authentique. « Pardon, Séraph. J'ai douté. Bêtement. » Marc fut banni des events, son nom rayé des listes. La fondation classa l'affaire, même renforçant le programme avec une bourse Séraphin Thomas pour « Résilience Queer ». Leur amour, renforcé par la tempête, fleurit. Été 2025, ils partirent en road trip le long de la côte normande, skatant sur des plages désertes, dormant sous les étoiles. Thomas murmura un soir, lové contre lui, le mensonge est devenu vérité. Et toi, ma rampe éternelle. Séraphin sourit, traçant des doigts le tatouage encre. Mais la vie, cruelle poétesse, réservait encore un twist, un appel de la fondation. Un nouveau stage, à Paris cette fois, pour coacher ensemble. Ironie douce. L'automne enveloppa Paris d'un manteau ocre, et avec lui vint la paix, chèrement gagnée. Séraphin et Thomas lancèrent le programme « Vérité Skatée », un atelier gratuit pour jeunes LGBTQ+ en galère, financé par la bourse qu'ils incarnaient. Les sessions se tenaient au quai Saint-Bernard, là où tout avait commencé et recommencé. Séraphin, micro en main, racontait son histoire sans phare, « J'ai menti pour entrer. Peur de rater ma chance. Mais ce mensonge m'a mené à la vérité, l'amour, la famille queer, la force de se relever. » Les gamins écoutaient, yeux écarquillés, bords posés comme des talismans. Thomas, à ses côtés, hochait la tête, sa présence un ancrage silencieux. Leur vie quotidienne était un roman vivant, imprégné de cette romance américaine transplantée aux des matins paresseux avec du café filtre, importé de Californie, bien sûr, des disputes légères sur le dernier trick raté, des nuits où ils se racontaient des rêves fous, ouvrir un skate shop inclusif, voyager à la pour un event pro. Séraphin prospérait en design, créant des graphismes pour l'assaut, logo fluide, comme des olis en plein vol. Thomas, libéré de Marc pour de bon, Olex avait fui à Berlin après un scandale mineur, se consacrait corps et âme à la cause, militant pour des parcs skate-safe dans les banlieues. Mais la trame humaine, tissée de joie, portait ses fils de mélancolie. Un soir de novembre, alors que la date anniversaire du stage approchait, Thomas confia un secret enfoui, « J'ai failli arrêter le skate, après toi. En 2012. J'ai cru que l'amour et les roues, ça rimait avec douleur. » Séraphin les traînit, leur corps familier comme une rampe usée mais aimée. « Et maintenant, murmura-t-il. » Thomas sourit, ses yeux verts pétillants. « Maintenant, c'est ma vérité. Notre vérité. » Le chaos trao passé, le dénouement s'annonçait humaniste, sans fanfare hollywoodienne mais avec la profondeur d'un atterrissage doux. Pas de BKCH absolu, mais une happy end nuancée, ils adoptèrent un chiot errant trouvé près du canal, un bâtard nerveux nommé Oli, qui courait après leur bord comme un rappel joyeux des chutes. La famille s'élargit, Élise, sœur de Séraphin, devint tante posthume en mémoire de leur père, organisant des barbecues où Alex dégeait des sets queer. Même la mère de Séraphin tricota une écharpe arc-en-ciel, symbole maladroit mais tendre. Un soir de Noël, sous les guirlandes du Marais, Thomas mit un genou à terre pas avec une bague clinquante, mais avec une planche customisée, gravée, pour toujours, mon virage. Épouse-moi, Séraph? Pas pour la loi, pour nous. Séraphin rit, les larmes aux yeux, et accepta d'un baiser salé. Leur union, célébrée l'été suivant dans un jardin public avec rampe improvisée,
fut un festin d'émotions, veut murmurer en français lyrique, toast avec du champagne et des bières, trick collectif ou au lit à boya d'excitation. Marc. Oublié, une toile blanche dans un coin d'atelier. Des années plus tard, imaginons 2030, Séraphin et Thomas, grisonnants mais toujours glissants, coachaient une nouvelle génération au quai. Séraphin, cicatrice au genou comme médaille, regardait Thomas rire avec un gamin timide. Le mensonge d'un été 2012 avait mué en legs, une vie d'authenticité, où l'amour queer fleurit comme un grain éternel sur les pavés parisiens. Paris, ville des Lumières, avait illuminé leurs ombres. Et dans ce récit, pas de fin tragique, mais une humanité rayonnante, l'amour, après les mensonges, est la vérité la plus kiffante.